Thwi mwrajak wngwi khoroksa bwrwino lamao kwlaijak mankha hor bwthani tangbedekni samung khlainairok. Patimung Mungiakami thana bai khopjak Salbagan amchaini simi sanong salni horo a bwrwino kwlaijak mankha. Patimungo sai mankha, sanong salni horo Teliamura hor bwtharnai tangbedego koktwma phai sopaikha khoroksa bwrwi lamao thwi mwrajak wngwi kwlaijak hwnwi. Koktwma manwi hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok bono khochaui Teliamura bwkhaste sakam nogo twlangwi thangkha. A bwrwini mung Lakshmi Debbarma, umor 45 bisini. Belaino sago dukhu manma bai sakam nokni sak naikolnairok bono GB sakam nogo refer khlai horkha. Tei khaksa phaising khe patimungno twi amchaini khoroksa bwrwi saklaikha. Bobo hai khe patimung patikha, tabuk sujara tei kebo sai manya kho. Tei khaksa phaising khe Mungiakami thanani bwkhak twi sai mankha, nogo bihik tei bwsaini bisingo kok bangwi tongmani. A kok banglaimanino twi no obo hai patimung patikha hwnwi. Aboni ulo Mungiakami thanani police kok silchamung manwi horni bisingono sago dukhu manai Lakshmi Debbarmani bwsai Uttom Debbarmano romwi thanao tubui phaikha. আমরা ওই কইতে না স্যার, কইতে পারে না, কিতা যেন হইছে, আমরা খালি বাইতে আইছি, দেখছিলাম আমরা ওই বাইত নাই। কি নাম তাইনের? তাইনে লক্ষ্মী দেববর্মা। কোনানে, বাড়ি কোনানে? বাড়ি চাকমাঘাট শালবাগানে। তো কোনানে পয়লা রইছে কোনানে? তো রাস্তার লগে বাইত সামনে। কোন জায়গা রাস্তা, কোন জায়গা? রাস্তা বাড়ি ঘর পিছনে। মানে কি জারিলং? না, না, শালবাগানে। শালবাগান। বয়স কত না? বয়স মনে হয় 45। নাম কি? লক্ষ্মী দেববর্মা। কালি শালবাগানে একটা ওই একজন মেয়ে লোক আর কি রক্তাক্ত অবস্থায় পড়ে রয়েছে। তা আমরা ওইখানে গিয়ে উদ্ধার করে নিয়ে আইছি। কোন জায়গাতে? এটা শালবাগানে। তার মানে শালবাগান কোন? বাগানে বলতে ওই রাস্তার পাশে না, ওই পাড়া আছে। কোন পাড়ার ভিতরে কোন ঢুকছে। মুঙ্গিয়াকামি শালবাগান? হ্যাঁ, মুঙ্গিয়াকামি শালবাগান। Bureau Report, Kokkhorang.